Why should I waste my time kuchaka kuchingwana kwa namba? Umete mweswati tali raisi kwa namba. Igo macha kwa namba, igo naro chekende. Nchabono na kwaire namba na atwali okwege nanga maybe mondo yongo nchatishale WhatsApp ose context yare. Aye kwenda wakira ni nambili. Asiki. Bono nabiko tokanga engakiri yakoroche na babeteka ko wakigunaye kulinde kagosuka appetite ya chinga kyabeteka gosuka akaranga bono okay obosabire namba lende tali bona ata kwetumika na bala chikutumika samatkari bosyo nabira tokinga tali chinga kisha ona changa akere maybe 1 month later nchitima ithindi twana nete namba na chaka konginyori tingo ile mugale kwena namba kaweba toko inyora indo inebi pare sinje bwata mangana manyi nabura tokinga maite ekera gosabe namba ekerenga nekinga bwate era tukanga muse mwachite asense mo elia ose totebenga unubuna barari mwachire mumiranire amo ono uyo gasabire namba astinge njuchinga kinchira ara chikogani okoro umugano goikaere serekirenga kiyae osiri yako ririnko moye namba goikaere serekirenga kiya koranko nyange namba yago onyenchino murari kende nabokera abe asegetembarangiri oitingo expect call yae any soon ela changa akira after 1 year era nabotogo accept mokonya nasobora tokonya nasobora ose no monchoria ogane tirendo omokorero murubiri bo bonchoria igorende atagwakireti mambia inki kutwalira maisugusu namba ne yakero umeto achante pinche nyeleme na angakero bwango na nchense we namba so that the next time ga kuwaka tinja kumugoria maswali iganga akiri mapema ndira na kinche nyeleme na nyelebe twa umirane ta segete ninche ngwakiri na ende baadaye toga tingo twara tango tiga ake immediately nse we namba so that next time na ngakiro mete squeeze abantu tali raisi ko nyalaba ko iri mukichi namba chingene by the way kulende nchendo chenga tiga basubati gati kolengere limono tigwasa we namba tigeti alenga namba yoka gwasabu bono twara ogotware bire ogigotwara ebirengera lyo bose over expectation over expectation negatia mangana akoba agakoleta obokongu na mangana akoba agakoleta obokongu ingi kera yero musacha sabu musubade namba jo all right karimonya biashara talinga ne biashara barachiko kwara nhere ono muntu bomera na nhere galime ole kwenda sare kwena na international kwenda tali mere mona apply arachiko ndangeli bati ko babura abantu bali ku apply mere bagatenga enda tutakukol kwaganye call kwaganyora omo sachanya kwa sabire namba immediately yake nambeli ando confirm wesengo kwa badera baranyaro musubati yakwa tena mbere ko ndabona nchendo singa engana bone koleto bokungu nabe gutukanga umusacho gusabire namba naye kwago kigunere asige kira kwago kigunere ngendo jefrido irinde gwe konya naye musabe yae ko matebi ko lilikuwa moira ko matei akango nyu wasengo soire all right irinde gwe konya naye umuburinga ine na kyo nsabire namba nkirenga kikwabwa ometisa bedo musubati isago sabo musache namba abasacha kuikabaho barata tari kawaida mondo gusaba namba ai musubati nkirenga kyabwate oyago tware uboba na ndachi bichiko by the way all right umuntu mwele on Ndizi TV nabo gusangana ntwe asemambi yabono anemono igoro yengana eye twabeto kwanira anemono igoro yencheralera abantu bagusaba na chinambo konyoranga no musubati usabirwe namba rukene musacho cyokira usochi wenda gwebisake kimatari go hakasimi ekerenga nkere kieke ekerengere kyankere kieke anemono ende bono ikire asaba subati bagwende tebona na barobo ko boli ngo musacha akikwa irire yane na inchengi ntatu alire yao elinde to chikorokora nko inyori onyetora ba gakweba masacha ngweba bali asekolendo mwanchumo ya Ndizi TV sanga ninto asencherero mtandao wa Facebook Ndizi TV News Digital YouTube
Ndizi TV News na wetera mtandao wetu www.ndizitv.net na mbeto SMS 0792928834 sanga nintwe asenchera ya bene mambi ya abono kabisa karunga kerengere kiago automanyinga ekerengere kiago kubwatikana ninga neyu ne nkirikike umusacha nabwene tasabe namba kurwa sensemo yumuswati ndakire nero ingia wene takora immediately unasabe namba lingikiria wene te gokarega sanga nintwe kerengere kiago mwanchi muligeria emambi yaboneka asikolende Frida boyikona mange abeire gakoene kiwa toro chinga omura iwo umubwa Azimio Raila Odinga gago sioria bene ekerenga kiago chukwambereria ekero kibunya kirogo borogongo rwa Africa tokaranga nabara ya bange babete babwikirana kabisa kolende ngaranga nigo yalenge bunu munyanyangi abantu bagacha bagayikaransa abarayi bense bagayikaransa mudavadi karanga nere bosomoteneli bwabo waziri ono yutenta mwana lentinse jisko akaba kwana wono ikikeranga nechinga kicho munyanyangi goswa munyanyangi agacha agaswa akarerwanirira ikerabe kwirwanirira ndo chinga bintu mbire byara betalia ebinge kigima karanga umurai bwe umukumbwenso mukoro o Nigeria Olusegun Obasanjo bagata kumubekera agenda hatache agertuoma ibale baje kano mwengale agegomba agesuki Raila never disappoints anse moyende tukaranga umurai bwensi ya Buganda atebanga akamura Raila no munyora kini abantu balense moya koro kubabo ojandire nero ko bango korobekana bakubotena na Bobi Wine kabisa but this means singa abara ikorwa chinse chiri nkoligereria balengi kegendete gukorikana sense ya Kenya wota omurai bwenseri gocha gutambua Babu Owino nero chikeninga Babu Owino is very vocal asimirimiria gukora igonga na arochinga Babu Owino ana exist iga sense meya kwamererio bakoreri bw'serikali ndo chinga at least korwa maigaga iga abantu mbarorora irabere kagutika korumaiga all right sekolende boy gotwa chinga nsemeri ya Babo Kalonzo osensemo ya Azimio babete bakumuralia Stephen Kalonzo bono uno mura ujote nilikia makia Azimio kabisa maiga yokurwa kwa Raila Odinga ase bosoku ote banga Raila bono nyachi kwa merikero kelikia eju maitinga kubate kananga nama chiko eju kigwa bere ko wasona uta kwa merikero kelibonto bwenreti kobera ase siasa chinsi yao ase bono ntoro chinga bono mbabete bakumurali Kalonzo kolindi maitinga tali nkwani rachi guitabera no nabara ibonzi ane mono kurwa ase kya makiria kya ODM kolinde na maisodo baito tarenga naralia yara bega kwene kiwa sikia makeria iga sobo mobwa Azimio la umoja turochenga nonya ODM trabagi korali bene kwerusana nikorwa sikia makeri turocha abantu bono ibyama ange bitatu iga byabere bigotigara bire active anye tari bitatu mbine ekiama Gianak ekiama gya Jubilee ekiama gya Wiper right Kenya kulende free ngananda doko manyima mbia bono timatinga kwanya konyoranga aliyo konyoranga ase omusacha no mukungu botigana bose abanji bagotigana mama konyoranga umuntu ojago delete chibicha chionsi pi ojago bosibi bede gwanginyeri kare kera abantu bari wakuchibicha chiri kwara konyara chikorusiwa kwanyoranga onye muwakiru babere kwabere go gwakuno mwanchigo onye mugotigana ogendo butole party party liyo mwanjo tugute yawe yoketigare squeeze ase chisimya konyara umuntu wana delete askolende litkoli gotoro chinga umurai wo mugoli Azimio Raila Odinga kabisa acha agete go sibichi page chibicha chonzi balenge na madha karua alifanya ile karusi Frida ai Raila ai trawala chite korigerere gakomea ki
is it the right page naba na gingo igora sense media Facebook nga click naende nganyora actually nero nganyora changes chabere chigo korekana by the way ndinafanyikanga kera abantu bono batiganira banyara bantekero baramo baratigana Frida ngono sikamusu uko move on so no move on move on eminetira naki I wasukire oriende kwa mutigire ma because anya ndiri bare ko move on bonsi otango ngonyara kwaringa no nyedi tukuligoro baramo igona royo mobere gahagotigwa yo ndo sikire bosio no kiwacho na wachika na unasonga mbele to basakolera ndo maitenga mata karua kanga umusubati chuma use iron ready so igonto maitenga nachigo twara bale bereri na boy gabona wachikoenda kwe Rwanda bono kyagera bono siasa na bosire siasa njibwati musani botambi njibwati mu biso botambe ni gabantu bagocha kubwate kananga nibirenga babwate nende batigana ekere birenga biria ekere babere biko ikira nabo sekara bitayikirana nabo kunyana ngababere bagutigana yes kero kurigereria job akobwatikana na siasa chabere chikobera sense ya Kenya anena sense mayo kwamereria serikali okira bona igase Raila Odinga bete kago soime ya serikali ngirate yabana siasa bali iskogali ose abantu baroro konyora bakurwana obwatikana ngango support bari umwana siasa oyo tarigo support oyo inko watebinga mu basakurwanira mwana siasa abana siasa tote gukurwa sama kama ga nabasani bali ni konyaranga bakurwana isika igara kini ase imeyabo kero kubalige konyaranga ningo bwato busani enjera tobe tokoranga abantu bare babete bako kero kulile semitandao chi video njere chi abete chiko chiezo aneno mono chikoro kinga asama kama ga ninkiruta yote begori Raila nabo igo ninkirera yote begori Ruto to Ruto yote banga ngakieta cyo gutwara handshake kurende Frida gantongero to korga so mupire ko VAR ikori linga egoria so terazo ojenga VAR jaga tiga korugoro tabanga bare ko chiasanga Ruto tabanga to korra handshake to koranga bago kwana ni abagi chibisha igo koranga babera kwigona igo mu basakurwanira abana siasa use mutwara mwetane no yomi no kuwate kananga na siasa siasa nigendo geko kenda nende kya gego tana nende kya genda enda abana siasa konyaranga na nyanga mwabete mukubarwanira ende babere bakwiranira amu Bede umwana siasa narukura sorgo ngorwa kusiko nyitonali to gukwana bede amenda chini ya maji omochibu wipu taraba ka weso ke gukwana okirire mono what's happening ona bo ntomwana tomulije abo tumanyinga ninki kerta beire ga gukira ego mwanchu muri nyagotorigetie mambi yabono inga tebi mochibu wipu murubiri wenzagi ngo muri yo erebiya ke mo mwancho murigeria akono na mangi boy gobeta ko neki gwali to kolikoro se toro chinga omo MCA we water area bugusero Vincent Abuga abete gawe soki bene nakugikeria ege koro kyabete ko neki wasense media ya nyakeyo ebunge ya South Mugirango chinga ki omoimendre pa we county ya Kisii Doris Donya toto aberenge gako enana ogosira kuchia sabanto bamenyete nobolema nigo abete gakobolia buna abasubati babe bagosikwa elinde kwene kinga ngoikirani bale obokoreri bwabo buna ebwendrete turarango naralia ya omo MCA we wode yo abwate igoro yengana ejo. Asante sana nche no mheshimiwa Vincent Abuga ndo MCA we wode ya Bugusere kutoka Kitutu cha South. Litukuria rero ni litukurie Tuesday to attend the proceedings here assembly. Now that to accord with the morning session on tagete ko tebanga litukuria rero again tungeria penalty yesterday South Mugirango getango geti. I want to say intuna abarai bali tokora abagichikura nigani irito ena na maskana ourselves. Again, the Geria penalty now that Mongina Donya Toto, Yoromo woman in Kisii County. In fact, again, the South Mugirango, Konya Bantu, Meneta with the disability. Only area is thing about the Yogi Kororo, Abantumbaga and the Tobaga disruptive program, Yomongina, a year retaban to a disability wheelchair.
It was very unfortunate njuno mwishimo bugusero ekire nkuligireria abantu ba disability abandi bakwegera gotema gutama paka abandi batabwatia amaguru tagete gusaba ngantu n'abasaje bali twakere chikura kurwase county ya Kisii toteme gusikabangina because ngonye ndirio mongina atarengo I want to believe nganonye nayo musaje ganga tori go exist umukungu nero go imukyo oborito for 9 months omenya naye after 9 months you make sure ngoko wongiri for almost 2 years yogo igatotu aramaskani amanene mo especially sabang ndagete gotanga is the only woman to obwate rank yerene na Kisii county ngito tatu gotu aramaskani nani ngonye go bwate interest maybe nekero kyo bo women there is always the right time 2027 is coming igonta gete go sabanga abantu baitu wherever mongina donyara go kore function ya yogo konya abantu ba disability wherever mongina donyara go konya abantu bali batari kwenya tutwara maskani naende twena ne chinga kichingororo chinga kichechi campaign ngojechira igonta gete ndigira bwa sogote banga tusabira namaya nande twanja ne twins kuna abantu ba Kisii county erinde gotokonya bokonya gokiga you never know maybe a position inkoboro mambi you will also deserve wa maskani una ya mongina ganiri right now igonta gete nkorera bumbaga neri amaya naende tusabira namaya erinde nga onyugukya abaisi bono bugimo bugatore sense yarero ninche mambi naye oino MC korwase ward ya Bogusero chingaki akogikelie gekora kyabakego korekana sense media nyake imeyebungia South Mugrango ase chibura buru chabete chikwene kigwa chingaki mu Women Rep County ya Kisii Dori Saburi abete kagwikira na sense media sekirenga yekobwa tukachi wheelchair botia ase abantu bale no bolema obosemi aberega korwa neringati gabantu bare Kisii County babe bakoigwana na boigo babe bagwanchana metekerenga likiaongereke job kubatkana niyo ndochinga ningana abirega kugikiria kigimana ile kurwa somoro belwensa kyabigingana tukugikiria ekero koranga nigo abantu bagocha nagochaka chibura buru ase umuyega wo mwana siasa onde asa naende ingana go yego ichane nelinga abantu bali gusirwa nabantu bali no bolema ingana tukubulinga y'abantu bayidide nonyanga na maskani ali babwate na boigo ngaiba bere bakoira nonyanga na mabira pero konyoranga abantu nigo bakora ibintu nebi ningana tukugikeria nagusabanga nebwendrete abasubati babe bagusikwa yakera abasubati babe bagusikwa kigimano yakera bande tokora abokoleri wabo ansengencho nigo ningana etaliko kigima tobe tokorora ime county ya Kisii chise gichigo tokana mpaka senonya na matanga asabantu bakulira bamwabo atumetia bago chaki chise yechi mbirenga kibiri babwate ikyakeranga mbabwatira na maskani go cyasinya gusira mbabwatira na maskani go cya asinonya nabantu bali no bolema ningana jugo ichane kigima Kolento sabanga bono amaskani abararo naboigo abantu batware amabira. Toguska posioni go litkuligoro twabeta koranga nigo umwaziri wechisemi Julius Migos abete gawe sokivene nagotebanga nige serikali yerwete anemono kumurekera amakongu aborokia abagwetera anaboigo nigo erabaga kwanekinga gwikera umwari umutionyoyo babere bago akana kibesa chiria babete bago igwana na gwetera sukugwana ku mwaka o eta anemono ase abetega kuburia aborokia abugotiga omugiro na kwa serikali ribaga lyabene ekerenda kumurekera amaganio abo tetrango na lya umwaziri abwate. These are legitimate issues that they have and which the government is responding to. All that we are asking is that as we respond to them, they should go back to class and continue teaching as we resolve those administrative issues. His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, announced that the government will employ an additional 20,000 teachers by the end of the year to ease the shortage of staff in public schools.
Omwanchi omurigereria eyonero enkwana yaye omwaziri w'ekisemi kinga kyagendete kuburia aboro kyakweni kyangankwiranira bari obukoreri bwabo ase serikali egendete kubika emiro biri mikirano erinde kugayana eng'ana erengete amang'ana y'ekisemi. Aha, boigo ekero kurilinga nigoriti korigoro ekyombekelia egekolika aborokia ya Teacher Service Commission ekiranete ase kigambiro asukwamereria omugiro bwa borokia ogendrete na boigo ekyombekelia gya kupet gatebunga bono mbogwendete batiko mugirobo wikire wiki gocha tutamanyenga aborokia abo mbaje baendra no mugiro bose naria yarachiko babiri bagotekwa nga emero binegendete kubikwa soko ene kingango chikonyara bale chi engere yabo gusingo chibali commenterwa engere yabo lakini kulindekero gukwana n'aborokia abange babate banga intuntu bwati araka inumente engere eyo intutagende school. Alright, ekero chingaki ense ya Kenya gendete guchingira emyaka 14 kurwa ekatiba ense yabete kigo chakiwa baranige gati yabamenye byo kigo kurwa se county ya Kisii bakorera ubuya bw'ekatiba eyo bubogo cha ase omo Kenya. Justice Maiche oyoro mu Secretary General bwa wakiri asoro sagya rwa South West gati yabamenye byo kigo bali bese gati bene nabwo gukwanira ubuya bw'ekatiba yabete kigo chaka aso mwaka w'ikiri bubere na 10 gocha aso mu Kenya nigo maichabetega kwa nikibnika tibe yo nigo yagerero mu Kenya konyara ubusiburi bwaye ase kinyencho abuna asaba Kenya bari no busiburi ubwo bogokora ukurubikana kere serikali etari goikirania amagani yabo ali tukolia lero ne myaka 14 gesa ekatibe ya Kenya 2010 echaka ko legacy twarorire ekatibe yaito ya Kenya geko leta amang'ana manga ayandara amaya sometimes twarorire abantu bakogenda street bali n'ubusibole bakogenda guchikurwanirira chihaki chiabo twarorire nga igoli chikirire ito lya Kenya ne ligi yarire na ande lyanyalire koleta changes ase Kenya yaito kolende lichikeri lyaito lya Kenya ndibwate mechando mekemeke ekiagera okoranga abana siasa mbatageti ko implement gosegwikira ni lichikeri bunelikire lakini ntagete kotebanga lichikeri na endelia chitelia Kenya ndia etomo Kenya right yoko gende street nago tete yaki yaye goseko kwana bune birengereri byaye bire asa abantu baito bagusi tigatobwatiri konye koroche ngomuntu narogo kukandamiza chiraiti chiao nonye ne chobisi chijeto cha serikali echiro jito tumeke chitokolere gas onye njiri gotokolere gas riji kondi koete obosibole wokogenda kwakeli ogiza good thing badanga baminto nonye ne kero igwete bona badanga baminto gaga ninyi gwete boros anganja abwenerete omosike William Samoei Ruto amona Raila Amolo Odinga oyore ngoro ase ogotangaza na kobeke gacharanga twanyorire katibenya batoke twanzi Uhuru Park egera tuligere ringa narari twanyorira amaya narari tutaranyora ningi ngoteberege ekiagara wikira rero iga chibese njia si county chipara nchiyo majetayo there is completely nothing again tondoche na bagavana kominyokane chigari chinene na gotwara security na kwebo ichingo bachingiya aina rokandoche. I'm not saying anything. There is no respect for the rule of law. Ngonye ndria respect for the rule of law yale ngororo angomo sike kome tare kolera nga nere nategete justice yakolekane ni ngotebia serikali ya Kenya and all the principles of all doctrine of separation of powers including executive parliament and legislature babe in the position yo ko implement 2010 constitution paso free ni watu iko humanity kera bana amandamana ya eta ndwara the abuse of human rights and dignity ndobwati freedom muna mo Kenya twabwate korukale like now ngirane goteba ngano na mandamana akorwa ayu ale gotokonya muno mo Kenya omugima of which abwate direction ya rengengia yale gokonyo mo Kenya korubuna tore gabaka bana gochimaega igokoranga bada sengenjo yoborai boro bobe bose batima dingana barai batabwate amadini amaronge yo kumanya ingyo borai gegente ko kiasareka gekabegente kengawo tanyala gotange katiba nere Kenya.
Mwanchumurulia Ondizi TV abona bamanyi beri chikona boigo bali bakwegerera obwene bwa mwanya bantu babiri bagukwanira anemono ebitambukero ensi cyo Kenya yabere gekoira na boigo ikerania emyaka 14 korutwe nyorera lichiko liya bose the 2010 constitution ntamanye Afrika nkira kwanere igoro yenganiye na mainaro gesa ekatibe chani gaba Kenya babiri bagotwara ubosibole banyakoruchenga omorai bwense tari kogendia mangana ebuya koranga abakenya nigo bagosoka bakora ukurubikana abaene kinga nkuameriri baro bukoreri bwe serikali nandira katibe yiga yabirige ko abakenya libaga ali ukurubirengere byabo onyorenga public participation ngokolekanere chinsemo onye na isi county onye na isi ward magendero kyali batagete aba MC wesaba governor babagokora kulende chinsemo nchiro koranga chitaraba chiguikiraniwa kubatakananga totokoranga nonyanga n'abanyanyimbo bakogenda gutumika chinguru gwetania kerengo koranga mbaro bataramanya boli lichikeri liji yabuja mbaro bakora ebintu bera korwa sama tukali akati tokoranga abantu bakubwatwa abantu bagosaganwa na kubiso wasa tumaitinga ibakwiro kigima ingana yogoje ningana kora kinga nonyanga twanyoya tari chikoriya ndiraba likubwatigwa buikiranwa igo negento abakenya bagucengera ngam asensemeyemo babiri bakonyora ubusibule lakini asensemende ibintu mbiroro bitaraba bigwikiraniwa akatogosika bosio mwanchu muri area ya Mataya makuru asensemo y'abanyakonye wodi ya Masimbe bungenya libali Masabe county ya Kisii nigo yaganiryo bokonye asokuru ali gwa ku mwana obo oyo bwato mu cyando bwenkoro umwana oyo nigo achagete ko bimba magoro na gwikabono nigo basinyirwe ku marwalia ase obolemerwa magayo gutumika enibo yabo yonse nabombuga to umwana ayigo murwaire kurucyanwari nari achagete kurwara nkamoira busonga gapi akaegwa mariogo akanywa gakuri mitienyi sita pato tachibukanyeka naenda akagenda kurwara gocha kubimba maguru twamoira ichuni omuswa mache handi stile na ndonge yakobimba one gachiega ikumutienyi oyo gatano mwako nebwatiraneti tukabukora kituka akatebwa agende ichuni akorerwa operation agakorerwa operation akarusibwa umwana matuka ataraba tukabwata tukamoira general enasi akabera orora tukabera chigwiki ibere umwana oyi agasira akaira nanga agatugutu pato umwana oyi nabagenderete esese okobimba tukaira nanga naende korunga naende bono umwana onanda akabimba mono amagoro obosio pakebi na maiga pakemekono bono ngasinyungi ngokora konyore chibesa chianyereiri abamate bagankonya nkagaiga nande ngamoira asakuru kwinya gitari ekorokuru ufani inero ya mupimete egasokira oborwaire obwe batete oborwaire obu no bwenkoro chibesa chianyereire timbuga atikende akiondo orankonye nebo mugavana nebo mwesimiwa mandu kugakio yobu atakoreki ankonye muruseri siku asa abasamari bali babwata omoyo bw'ugwanja enamba nere eyo 0711 633 178 abaire n'abasani abo twariko ba request ya somo bw'ugwanja mochiche mukonyo mwakuyigano na mwaye asinginchi uburiro bwa bainkeire nabono mbabwati mutu na magega abarayi baito cyakiro mu MC we ward yiga honorable Post Mairura inchu asengeiga ryabasani bawo muchi cyamo buna abarayi baito tubwaterane tosiri uburiro obo asengenjo umwana oyo oberega kurwara se ingakintambe nande bono burira abwate igo buru muchando kwenkoro uyo otakire enibe nyinge iyo ya oniri gukuru asengeye yarengo ensinini yaerire
mwanchumuriria on Dizzy TV ejuninka egosaba obokonyi kubatikananga neringa omwana obo abere otwara omuchando gwege kuba engana bekwira boigo noko bimba obereka gosaba abantu bale nokugania okuya gwasona nigati nagosira enka ejo igonde bwensi ole no moyo bukorwa bekagwesoke bene nabego gusira enkeyo ase okoene kebuna omwana oyo obeire gakonyora obobwene omete borerekero bwasoira senga job nabo okonyora nga enkerie konia ebintu babwate koene kyanga omwana oli obeire gakobwena sekulinde asenkeyo tobe tokoranga omwana oli tabara bakagokonyeka naenda abaibuli bayesibeikere bayene kirenganigo babere bakoererwa igaba mateba bonjukana ine mbaba sabote bangana bana siasa bakuliya filiti matinga ingana nere ya chira sama tukabono okonyoranga umuntu obere otwara umuchanda asekenyoro ndo abantu bekenyoro irinde kwerusana ne dada senga turakiro mu MCS lakini tuma itinga inuni inu abatanga mpunde tokonyo umuntu kimekora mangana bona kabisa turakiro mujumbe turakiro mugabana rika bakora achange chiabo at least mu MC kago chaba motena na kia entwara rule chiga na ayo menterago alright mwanchumure Dizzy TV ntawatako tuba stevinga mosana ndo tasentire mtandao o Facebook YouTube nabo yotera somtando to www.dizzytv.net ndochinga eriko soro koroke umbuli taro bwakire buya ema Evans mukua kuru emomo cyber keroka no anda tukotomuro birensa ke Victor Mondo mienda kurua Nairobi West aigatinko monja pigo ika ali hotel ya buga bumondo amwachange family bategerere buyapi komo buna botambe hadi tamati ndo cheboigo embusoro engia kurwa onchari wa mwanjani kondani nabukura genda Queen Kerubo okay atenga Jeria Kerubo Queen's Day from Manama Bahrain Kingdom all the way to my home in Kanyimbo Mwakiage Village na Bible Vane Samuel Ongeri na Mariana Ongeri na bana bane Mary na Masi my husband Ben na bategere libonsi batwale lituko ligia Henry Ochoki Daktari kurwa Itibo City Kisi County niko tuned ndani noche nsemo ya mwalimu Edwards kurwa Nyamira County streaming to get entertainment educated and informed kuna raha ndani ya Dizzy TV abantu abayasa mwalimu Edwards saraenda skuru ikigambero nkiabete yego tenenyo mugiro ino kabisa tinde tuko batabiki mugwenda takokora akochoro no ko kagera ndo insemo serikali ndo insemo ya barokia etole katika titayo Frida naberego akochoro no kwabo mwalimu Edwards sirane skuru abana ba komisire rusene ntambe yaba wakolire rusa you are out of the country you are back go back to school Kuligo tima to sinkwaro chinga ense monero ya borokia bare kurobekana bakabago soa bakayuchi nkumanga borokia mbali bane to bakabago saga na chiskuru naro chiskuru ya moime mu chiugo songo erange ne town aborokia abanyanyimbo bageteka mbikagisa abanyimbo ke batano geita koranga mbai wete ngama na bera abasigo sagano Kabisa. Binto mbiri boronge tukisema reject tuna reject all right Ocharo William good morning from Sensikisi following Fred Onduko Kurubitare abokire sune kabonchari niko ndani na Lydia Nyamboke Suzeriru ma engana ngeni ya Grace embusuro engiana Mogana Aseta Jaredo Oruna Matureti from Nyachichi Secondary County Nyamira abatengana nzikotumurubiri wensakia Deborah Nyaunga good morning Korwa daraja mbili nikiwa na my lovely sisters Irene Nyaunga na Lucy Nyaunga na my brother Victor Nyaunga hadi mwisho au na wara sumi murubiri wensaki mwanchumure Dizzy TV na nabakwenda gusangana intwe ase emambi ija abono korendo mwanchumure yage koraga ensa eyemoni nusia bono mambia ntochiko batogotwara omugeni ase studio asereta Esther Ovaigwa oyore immigration consultant ase abantu balibugwate obumanye ase birengo baroro babwate job kirenga yoko genda chinse chiri chiangumbo
aigo litukolia rero ntuchikoba tugusanga no yobwa tubumanya senseme yuge koragense yamone nusu atomanyinga ninki omonta abwenete kokora meta bantu babere bakwebule nga kibona abandi babeta bagoika chinsemo chire ego mwanchu muri yege koraga ense yamo nenusu esta obaigwa nabasika goikera na studio oyora beka gukwanera amange ase igo tobasa gusuka tobasa konyegera boigo intunda ya kaberu mwanchu muri Ndizi TV ntobe togosoa ase enseme kumurikira ase amagazeti ase kuna botambe kumurikira egazeti ya The Standard na incha sensemo ya nigo kumurikira egazeti ya Daily Nation teatraso asomete mukomoke igo nkwira ntorasege kekerwosyo elinde tobutogosanga amange tobasa gusuka tobasa konyegera Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omulyereria bwa television ya Ndizi TV bono nabukura ly'obuncholia bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abalyereria kurwa chikaunti isano na ibire ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryo togwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagachire karenge badomorembe igekoreto buya ase kenyoro amasikani aba into byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange toborimo otagetekene obwanjani bwale guchwereka ntwaborera Pastor Gideon Girokenda abanga babatamu kubacana asenga tekuri myaka abakonyomana rero babacane nabakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomojana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakarito uko mochana koroko ngoli mumura nabaho teba bagusinga boterere mboli mumura eyente kenene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nabono asa monchirulio yemerubili ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omorobelio obosera bwenka kera litukolia Jumatano ja kerensa ya monenusu wikera chinsa bere nenusu tutenenie omochie Gendo tikeria kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo bwiga tutebe abantu abanene boka usenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere nenusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa guchire turi kunyara gukora mirimo iri kwengo kora
umwana ataraike miaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biria abareri bo umwana bakomokorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukuri juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri juma tatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba byukoni asiduka ukwagachira ibyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono konya barinchira ya wholesale bune sukari omochere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge konya bari icyuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugorya umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba Kirisimi Asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yirigurire gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubonjirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asuwanchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumurubyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi asenyombe manyekantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nidukore igene asebintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima ayumuremyi giata kurworo gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine bono nankakinde yonsi tarera eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsage chaye bwenyorera mariogo yugusyalire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imeyumu chubusungo ansamagacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde nigorore nsemo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Supermarket ya Kisi Mart bono nigo bachakiro murubyo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chi mesa n'ebirugo office furniture
ebintu byogutumika jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu bindi binge. No bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kugenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bwobo bwenya ase ebirengo begoro obokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Kobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye gwanchira bare insurance chiko bwatya NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse emiyemo na 50 nemo amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija year 1 wika year 4 asibabu ate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabu ate laboratory yekerero yani science laboratory niko babu ate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabu ate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli naboigo bosire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kelija drama na music kelija debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabokubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 cyanda eyemo 32 inye cyanda inye isaranemo wose inoti 32 inye ibere isaronesato isaranemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 070577
0784663142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Kisii Family Medical Center ni nyagitari ekirero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia. Ngoro barobo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chiko bwatia NHIF, Minute, Liason Group, Madson Group, KCB, Area ya Cooperative Bank, Teacher Service Commission, CIC Insurance, National Police Wase Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka samagachani usansoram barabara nesteje nene yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health our responsibility. Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibas CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburi yabuna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakasirituko nigo bagosomya omwako mugima aborukia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Mwerelia Ndizi TV ukwani nibene ase intunda yende intunda akabere imejo moroberi obwensa kya as tokoba tokomulekera ayairo bolito ase amagazeti bunabotambe niyonko mulekera egazeti ya The Standard torochezinga epeji ntangani egazeti ya The Standard engana emulekere asobwagale nane mono nogosyolia nago chakivene chi campaign chukwamerelia ekirokelia kyobonya kerogo borogongo ruwa Africa emoyega obeto kolekana ase enyumba elia yobora ya State House sigazidete banga aba bisa babere bakisiasa ningo babete bakumira na bene na gochaki bene chi campaign chigo chaka au kwamerelia ekirokelia kyoborai borogongo ruwa Africa asturuchinga nigo omorai bwense Dr. William Ruto babete bago kwanani na Raila Odinga chinga kichiria babete bago siolia usabete kago sioli bene ekirenga kya yo kwamerelia ekirogo keria kiwa obunya kirogo borogongo Africa
asichinkwana tiomokonyi bumurai bwense enkwana ya Salva Kiir ba oyore omurai bwense elia ya South Sudan omo omurai bwense ya Uganda Yoweri Museveni nabo igo Samia Suluhu chimurekeire ase epeji yo egazeti eyo ya The Standard aboigo nigo ensemo eria ya borokia baberete banga nigo baraba kwendera n'umugiro nonyanga ikigambiro kyabete gigotenenia umugiro obo ensemo yende na mange murekeire ase gazeti ya The Standard kolende nimbe inko yamulekera asenchera jobo agare. Okay, mwancho muligereria tiga nkwarigani kwikase gazeti ya Daily Nation page nentangani ekerondo chenga engane iro obultogabu nechinga ki omurai bwense Dr. William Ruto beteka gwesokia bene litkoligoro nabago gwesiere bene campaign na komosokia Raila Odinga asukurwanirira kirugo ky'omunyakirugo asensemeri chinse chobo mabo Africa page yakane nabago ya gatano nemurikirite ngane yo asoboime Oiga page ntangani nemurikirite ngaki chiamate chinyinge chigendrete no kweumia magega y'abana babo kubora ase enchira yobotutukano nonya magega yogotema kubaria nigo eki ebina byabere bikobeko bosibiki gambira se gukira bono iga bataraba bagotoka oigo ase Apeji yentangani ne murekerete ngakibono ekigambero kyabete giko ene kyanga nigo omugiro bwabor kyorabe kugoika omweli ase ensemeli ya Teacher Service Commission yaberege ko ene kyanga ambachiko baba komenta engeria oikarit korea ijuma asabage peji yentangani mwanchi murgeria ne murkite ngaki abor kyababete bagosiria chi bilioni 15 wetera esako mono nyamagega ya ababwatani kurwa sensemeri ya DCI gochakia obotuki asikolende bali babete bakwere chibese cyo babeire bakobwatoko peji ya kabiri mwanchi murgeria ne murkite engane yo asobo imegoska goikase peji ya kabiri hani goto kumulikira ngaki aborokia ababete bakwenyora ase esako eyamo eyomanyikante nga Metropolitan National Sacco Limited eyabwate chimemba gwetania chiribu emiyemo asikorinde yabetege kuborwa gosege ko Kenya goika chiribu 10 asinonya nabo nigo aborokia abo babete bagosidia chibilioni gwetani 15 nanyamageka yabo bisakura sensemeri ya DCI koene kyanga ngosi bare gukora obotuki nabo igo koene kyanga babere bakwirenirwa kibese cyo nchiti koirenirwa nonya nabo nigo abantu babete gusaba orokia babete bakwirusana nikorwa ase esake yo ase batabete bagwa kan kibese aba sensemeri ya auditing yabeteke gokorekana nabo igo koene kyanga abatenelia banene bikisake kina babete bakoria kibese cyo ase peji ya gatatu mwanchi murigereria ne murikirete ababwatani agosabanta babere bagusira senchira yobotutukano ase murikirete anene omumuroyomo na mumurumu abasirita Jamil Longot Hashim na boigo Aslam Longot na boigo Bob Michemi Njagi ababete bakurubiria okurubikana kwa bwango iga ase ota chiteko bakogo korekana nonyamagega yokurikaliko gucha sigeta seni kyabanya nyimbo bakaba bakobora seriki 19 cy'umutinyo 5 na 3 cyamati cyabwani go cyabiri kigotema kubarya ase ebitaseni byabanya nyimbo asikolende gukira bono iga bataraba bagotoka habwatani korwa sensemeri ya Law Society of Kenya nigo babete bakubike kina bosibiki gambira sikolende gwetera omona chebina abete gakurwa ego chikanga nyaba abantabu bali babekire byara asebita seni byabanyanyimbo babe bakubwatukana nyanabo nigo ekyamate kigendete komochya abanyanyimbo ase okoira abantabu asenchira yobotutukana kolengana ne kyombekelia agekurwanirira obwene bw'omwanya bantoni gekakwene kyanga abantu 50 noyomo ne 5 noyomo goikira boneiga nigo babete bakobora chinga kichiri cyokorobekana kwa bete kogokorekana
ase page ya kane omwanchi omurigereria nemurikerete ng'a kibono litukore igoro maraibense abete akagosiore bene Raila Odinga gochikorwanirira ekiro ky'obonyakirogo ase chinse chiobomo bwa Africa aseberege kwanikigwa nigo egati yabaraibe chinse babete bagwikirana ase omoyigo oyo naboiga kwanikia ng'a Raila Odinga nachikobaga kwenyorera obubuya ase page ya gatano nemurikerete ng'a kibona baraibe chinse secho babete bako enekia obuya bwa Raila Odinga na ninki arabe haga kokora elinde kwenyekia nga nkwenyorera ari obubui ase atakire gutwara chikura gwetane 34 uchigoro elinde kwenekia nga sobochori bo mwako gocha umutinyo kabere nachiko baga koba omunyakirugo Oscar Busigoika anse page ne ya gatano nalimo mancho murigereria ne murikerete emerobireri bagenda takobeka anene korwase ense ya Kenya magayo kubagikana kwene kigwa gati ya anglophones na baigo francophones ase korindia berige kwene kigwa ngam no Raila Odinga beriga ko sokigwa bene na nyabara ibichinse babere bakumubwatesia bono nigo aganetiem omubwatani oyomo elinda chikoba agakwenyorera obubuye bumanchi murigereria wekera se page yo nongo ikera omoeli obokumurikira egazeti ya Daily Nation emambe yabona yo togoska bosio ikase gazeti ya The Standard page ni ya kabere nigo kubwatekananga nugochika ogwekigambero okwabete gotenenia omuhiro bwa borokia bona borokia bonzi babere bakwanirwa wekirana ase chiskuru ase ekyombekeria ya Teacher Service Commission gekurikia aborokia kyabere gekoraringa nigo kerabe geko bagekorikira amarube anene mono alia yoko babolia aborokia abo kuiranelia inki batarikirana ase miremo anemono bali batabe bagwikirana ase miremo likolera kyombe gyatia sinyo kirabye kubalikira amarube alia yoko babolia ninki yakogera batarikirana ase miremo se shokos letters tuskebozo ikase page ya gatatu ni kwanera anemono igoro yenchera abateri au usina abanyangero bagendrete koba nga noko sokia amatera yokubenyura abasae bekegoriga genzi naboigo akomuchia abana siasa uyo wango mono we sokia nonini oyole omoteri egiata anemono oyole ase ense ya Amerika asinga kichiabono uyo obera sokia ogotera kulia woko abanga noko mochia serikali nabo kurwanirira abasae bekegorigeria genzi abo bete bagochererwa ne serikali epeji ya kane egazeti ya The Standard ni murekerete etaro yomurai wense Dr. William Ruto asorogongo rwanyanza ase amatuko ane ni garabego chakabene etare aye asorogongo rwanyanza lituko uliarero yemaega yoko banga noko mo akira ekoko omurai wo mobwa Azimio Raila Odinga guchikomerekero keria kya yuguna omunya kerogo asera chakere county area ya Migori aikirane Homa Bay Kisumu na boigo abe egago tabokia etaro yaye ase county ya Siaya asara bawikirana omoyega obokumwaliga ninka Opiyo Wandayi oyobetegago raligwa koba omo waziri otenete amangana alingete chinguru chomolero na mabuta tusikebuzika se page ya gatano nemo egazeti ya The Standard nigemolekerete lituko linene ria Raila lituko ligoro ase abete egago sioli bene na gochakia omoroberio obukwamereria ekirokelia kyobunyakirogo borogongo rwa Afrika omurai wense ya Kenya Dr. William Ruto kora ti campaign chi storo chinga nigo abakire ebicha bene ase bagbeta bagwako chibicha chikorkinga no bumono kubatrina anemono ase okumwakira ekoko Raila Odinga guchikwamereria ekirokelia kyorogongo rwa Afrika epeji ya gatano na kabere tebanga
Raila bono obere gakwe oni bene gochia ase chinse chisiko ase bono Ruto abekire kambi buoye emaiga ya Raila kobago gosiori chi campaign chikomerekero kyoboronge kyobo nyakiroko worogongo rwa Africa ase bono ejaberege wikiranga Raila Odinga maiga kugenda kwamirikiro gekyo nigo omurai wense Dr. William Ruto arabiga kora etaro javene ase orogongo rwa Nyanza anemono gwe akira ekoko ase bono eyerabe nga bono kero yomo obira wikirania ekerenga kiaye kyagisiasa epeja atana watazoni umulekeretenga serikali gosoerwa kubwatekananga noko banga noko enana bose ewiva yebango ase kampuni eyemo epeji ya Kianda egazeti ya The Standard emulekete boigo ekina ase ekigambiro kyabeire egeko angana kwa mirilia okogania wechi bilioni inye echo chibwendereta kwena nuwa wotia ase aba contractor eba Kenya Pipeline Company. Epeji komi egazeti ya The Standard endete kumulikira asomo wagalinga ninki gekogeranga okugania kuligwa adani anemono ase okobanga nokogorwa we getikelie chinege JKIA korabe gokoba umusigo omunene anemono ase aba Kenya mwanchumulelia on Ndizi TV abuno tojukira mwele kumulekera amagazeti mabya bono kolende kwemanya amange anamono aliro bolitase gazeti ya The Standard nabo kwikorera gazeti eliya bwenyanjite nabo ekoyemulekera ase obwagare mancho muliyera gwekiraga bono togokorera intunde ya kabere nabo igo kumulekera amagazeti litkolero kondo mancho muliyere teto sensema ya kabere ye studio nimbe ingo batiga amagoka job abega kumirana no mugeni belitkolero ase murabe mu basanga amange tubasa gusuka tubasa konyegera Ndizi TV. Ubwansu